TCF, comment préparer pour le TCF et comment prendre un rendez-vous pour passer le TCF. وراح نفهمكم bien comme il faut sur les types de TCF وكل واحد واش الTCF اللي راح يسحقه ان شاء الله. Ce qui concerne le test TCF, راح نفهمكم bien comme il faut quels sont les types de TCF qui existent واش من TCF اللي راح تسحقوا. تبعوني خوتي راح نفهمكم bien comme il faut. عندك le premier test c'est le TCF DAP. معناته test connaissance de langue française demande d'admission préalable. DAP معناته demande d'admission préalable. Ce test concerne les étudiants de la première année de toutes les spécialités et les étudiants de l'architecture et aussi les étudiants de la spécialité médicale, médecine, pharmacie et médecine dentaire qui sont en premier et deuxième cycle. Ce test est valide uniquement pour 2 ans. Le deuxième type de test de TCF, vous avez le TCF SO, veut dire sur ordinateur, concerne les étudiants de Bac plus 2 et plus. Cet examen est valide pour 2 ans à compter de la date de l'obtention. Pour cette même catégorie des étudiants, on trouve aussi le TCF DELF. Veut dire quoi le TCF DELF? C'est diplôme d'études en langue française. Pour les niveaux A1, A2, B1 et B2. Et aussi un autre test, c'est le TCF DALF, diplôme approfondi de langue française. Pour les 2 niveaux, C1 et C2. La particularité pour ces 2 derniers, c'est la durée de validité. معناته AV. هادوما كان يكون عندك واحد من دبلوم سواء دالف ولا دالف معناته عندك دبلوم اون لونغ فرونسيز افي ما يموتش مش كيما التي سي اف اس او ولا الدي ا بي التي سي اف اس او والدي ا بي عندهم فاليديتي دو 2 ans. Par contre le DELF et le DALF عندهم la validité à vie. La différence entre le TCF SO DAP et le DALF et DELF c'est que ces 2 derniers ils ont l'expression orale et l'expression écrite. Peut-être de كاتيك راح تقول لي كيفاه نسجل ولا أين رابط التسجيل. Pour s'inscrire pour l'examen de test de TCF, vous devez rendre sur le site que je vais vous mettre en commentaire. أما على كيفية التسجيل تابع معي الفيديو راح نفهمك bien comme il faut comment vous allez s'inscrire. Pour s'inscrire à l'examen de TCF et passer cet examen, vous devez avoir un compte Gmail professionnel. Veut dire quoi par le terme professionnel؟ معناته لازم يكون الاسم واللقب تاعك حقيقي اللي راهو في بطاقة التعريف الوطنية ديالك. ما ديرش اسم مزيف ولا دير اسماوات اللي راهم يديرون في الفيسبوك. لكن عندك ان كونت جيميل بصح الاسم تاعك ليس حقيقي راك بدلته، ننصحك يا اخي الكريم انك دير ان كونت جيميل. ولا كان ما على بالكش كيف راح تفتح ان كونت جيميل تبع معايا في هذا الفيديو راح نعلمكم كيف راح تفتحوا ان كونت جيميل. فوالا خوتي هذه هي البلاتفورم جيميل. دونك هنا تقدر تكريي لو كونت جيميل ديالك. لكن ما عندكش هنا تكتب الاسم اللقب الاسم ديال الايميل ديالك هنا المود باس تعاود تكونفيرمي المود باس تاعك ودير سويف. هنا tu vas valider ton compte avec un numéro de téléphone. راح يجيك ان كود تكتبه هنا tu vas valider. هنا لكن عندك une autre adresse email de récupération بصح يقول لك فاكولتاتيف. لكن عندك اللهم بارك لك ما عندكش ça passe. Suivant. Oui, j'accepte. J'accepte. Et voilà, ton compte Gmail est créé. Voilà, on a créé notre compte Gmail. Ça nous a pris uniquement 1 minute, à plus. De كاتيك راح ندخلوا للسيت وين راح نريزيرفي ولا وين راح نديروا l'inscription pour le TCF. راح تلقاو الرابط تاعو في الكومنتير. Voilà la page officielle du site. Quand vous allez cliquer sur le lien, راح تخرجوا لهاد la page. تلقاو premièrement Institut français Algérie, authentification, adresse mail, mot de passe. هذه هي. نتوما واش راح ديروا خوتي؟ راح ديروا inscrivez. Vous allez s'inscrire ou bien vous allez créer votre propre compte. وكي دير inscrire راح يخرج لك وين تعمر لي زانفورماسيون ديالك، المعلومات الخاصة بك. ردوا بالكم خوتي، بالك تغلطوا في المعلومات اللي راح تعمروهم هنا، لانه راح يخرج لكم التي كيما عمرتوه في هاد لي كاس. دونك ردوا بالكم خوتي، بالك ديروا لي زيرور. وداروا لكم ان نوتيس قالوا لكم بلي لازم الاسم واللقب لازم يكونوا مطابقين لبطاقة التعريف الوطنية. هنا اسكو مدام ولا مسيو، لو نو، لو برينو، date de naissance,
antenne la plus proche. Pour vous dire, une autre information, c'est que le CCF كاين في 5 ولايات. Alger, وهران, عنابة, قسنطينة, تلمسان. فوالا 5 ولايات. معناته انت الا كان راك جو سي با في من ولايات تاع الشرق قادر تروح لعنابه ولا قادر تروح لقسنطينه اللي قريبه لك تروح ليها. اما الا كان راك في الوسط ولا بجايه ولا بويره ولا جو سي با هنا قادر تروح لالجي هي اللي قريبه لك. وهنا لي كوردوني دو كونيكسيون لادريس ايميل تاعك. انا قلت لكم بلي لادريس ايميل لازم تكون اون ادريس بروفيسيونيل معناته لادريس كو اون ا كريي ديجا. هنا رقم الهاتف ديالك لازم يكون صحيح، ما ديرش تاع باباك ولا تاع يماك، لازم يكون رقم الهاتف ديالك صحيح لانه كاش ما يكون راح يعيطوا لك. هنا راح تكتب المود باس، راح تكونفيرمي المود باس ديالك. وهنا j'accepte règle ETA d'utilisation, je ne suis pas un robot et suivant. It's not a game, it's a rich thing. Vous allez se retrouver vers cette page une fois votre compte est créé. On va cliquer sur accueil. تماتيك راح يخرج لنا الايميل ديالك والمود باس تاعك. بصح دوكاتيك ما تقدرش تدخل ديريكتومون، راح تعاود تدخل الايميل تاعك وباه تكونفيرمي لو كونت ديالك. Voilà, on a reçu la confirmation. Confirmez votre adresse email. راح يجيك un code SMS. Confirmer. دوكاتك تقدر تدخل وتكونيكتي للكونت ديالك. سي كونيكتي. دوكاتك راك كرييت الكونت ديالك ودخلت ليه. هنا لازم تعمل دوطخ انفورماسيون. يقول لك veuillez compléter votre compte pour pouvoir vous inscrire au TCF. Vous cliquez sur paramètres de compte pour afficher les détails. Voilà, paramètres de compte. Le nom, le prénom, date de naissance, adresse mail, numéro de téléphone, nationalité algérienne, votre pays de naissance, Algérie, langue maternelle. كل واحد وكيفاه، كاين اللي عنده اللغة العربية وكاين اللي عنده اللغة القبائلية. Rage on that beat, going crazy. Pour pouvoir réserver le rendez-vous pour passer le test, tu vas cliquer ici, test et examen. Tu vas cliquer sur s'inscrire. Voilà, s'inscrire. Ou derrière, cahier de mes examens. Tu vas cliquer sur s'inscrire. وهنا راح يخرج لك لو كرينو تاع لي رونديفو دي زيكزامان. لا كان لقيتها كومبليتمون بيضاء معناته ما كاش تيست. لا كان لقيتها بلو افيك ان كولور بلو تماتيك كاين التيست. تو فا شوازير نيمبورت كال دات او بيان نيمبورت كال اور كي تو كونفيان. اما لا كان لقيتها غريس او بيان رماديه تماتيك لو تيست هذاك ولا لا جورني هذيك فاتت. هذا واش كاين سكي كونسيرن لا ريزيرفاسيون دو تيست تي سي اف ولا باه تشد الرونديفو تاع تي سي اف. ما كان لا تروح لكاش واحد بريفي تخلص له 200,000 ولا جو سي با شحال راح تخلصو باه يشد لك الرونديفو. J'espère mon message est bien passé. Vous faites bien comment vous allez prendre un rendez-vous pour passer le test de TCF. Vous n'aurez pas besoin d'y aller chez les démarcheurs ou bien les cyber.
La prochaine vidéo inchallah راح تكون ce qui concerne le compte pastel et comment ouvrir un compte pastel et comment le remplir inchallah. اما بالنسبه للناس اللي ما على بالهاش كيفاه يفوت الاكزامان دو تي سي اف راح نحط لكم روابط في الكومنتير باش تدخلوا وتترينيو على رواحكم ان شاء الله كيفاه تعقبوا التي سي اف. J'espère mon message est bien passé ou فهمتوا bien ce qui concerne les types de TCF et le test de TCF et comment avoir ou bien comment s'enregistrer pour faire passer l'examen de TCF. Une autre information khawti, c'est que l'enregistrement pour le test de TCF ça commence toujours vers la fin de août. راح ندير لكم un résumé à propos de TCF باش تفهموا bien comme il faut وباش تدخل مليح في راسكم باش ما تعاودوش تسقسيو على هذه النقطة. قلت لكم باللي ال TCF عندك 4 أنواع. Le premier TCF c'est le TCF DAP pour les nouveaux bacheliers, les architectures et aussi les étudiants des spécialités médicales. هذا هو الأول. عندك le TCF SO هذا destiné pour les étudiants de bac plus 2 وطلع. Le troisième TCF c'est le DELF pour les niveaux A1, A2, B1, B2 avec l'expression écrite et orale. Le quatrième type et le dernier c'est le TCF DALF pour les niveaux C1, C2 معناته أنت فرنسي من الدم تحكي اللغة الفرنسية بكل طلاقة. J'espère que la vidéo elle était utile et vous avez bien compris la première étape à suivre pour procéder vos démarches au niveau du Campus France ou bien pour étudier en France. D'ici là, je vous invite à s'abonner à ma chaîne YouTube. وما بقى لي نقول لكم خوتي بقوا على خير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثاني مرة